fantaisie en prose. Distrayeuse, la chambre est pleine de parfums. Sur la table basse, dans des corbeilles, il y a du réséda, du jasmin et toutes sortes de petites fleurs rouges, jaunes et bleues. Blondes immigrantes du pays des longs crépuscules, du pays des rêves, les visions débarquent dans ma fantaisie. Elles y courent, y crient et s'y pressent tant que je voudrais les en faire sortir. Je prends des feuilles de papier bien blancs et bien lisses, et des plumes couleur d'ambre qui glissent sur le papier avec des cris d'hirondelles. Je veux donner aux visions inquiètes l'abri du rythme et de la rime. Mais voilà que sur le papier blanc et lisse, où glisse ma plume en crayon comme une hirondelle sur un lac, tombent des fleurs de réséda, de jasmin et d'autres petites fleurs rouges, jaunes et bleues. C'était elles, que je n'avais pas vues et qui secouaient les bouquets des corbeilles sur la table basse. Mais les visions s'agitaient toujours et voulaient repartir. Alors, oubliant qu'elle était là, belle et blanche, j'ai soufflé contre les petites fleurs semées sur le papier et je me suis repris à courir après les visions qui, sous leur manteau de voyageuse, ont des ailes traîtresses. J'allais en emprisonner une, sauvage fille au regard vert, dans une étroite strophe, quand elle est venue s'accouder sur la table basse, à côté de moi, si bien que ses seins irritants caressaient le papier lisse. Le dernier vers de la strophe restait à souder. C'est ainsi qu'elle m'en a empêché, et que la vision au regard vert s'est enfuie, ne laissant dans la strophe ouverte que son manteau de voyageuse et un peu de la nacre de ses ailes. Oh, la distrayeuse! J'allais lui donner le baiser qu'elle attendait, quand les visions remuantes, les chères immigrantes aux odeurs lointaines ont reformé leur danse dans ma fantaisie. Aussi, j'ai oublié encore qu'elle était là, blanche et nue. J'ai voulu clore l'étroite strophe par le dernier vers, indestructible chaîne d'acier idéal, niellée d'or stellaire, qu'incrustait les splendeurs des couchants cristallisés dans ma mémoire. Et j'ai un peu écarté de la main ces seins gonflés de désirs irritants qui masquaient sur le papier lisse la place du dernier vers. Ma plume a repris son vol, en criant comme l'hirondelle qui rase un lac tranquille avant l'orage. Mais voilà qu'elle s'est étendue, belle, blanche et nue, sur la table basse, au-dessous des corbeilles, cachant sous son beau corps alangui la feuille entière de papier lisse. Alors les visions se sont envolées toutes bien loin pour ne plus revenir. Mes yeux, mes lèvres et mes mains se sont perdus dans l'aromatique broussaille de sa nuque, sous l'étreinte obstinée de ses bras et sur ses seins gonflés de désir. Et je n'ai plus vu que ce beau corps alangui, tiède, blanc et lisse où tombait, les corbeilles agitées, les résédas, les jasmins d'autres petites fleurs rouges, jaunes et bleues.